Madame, Monsieur, bienvenue, ravi de vous retrouver sur les antennes de Savane TV. Bienvenue à l'heure du flash d'information. Pour commencer, la coordination nationale de lutte contre la drogue a lancé ce matin même à Ouagadougou une campagne de sensibilisation contre la drogue en milieu scolaire. Pendant une semaine, 150 établissements seront visités pour informer les élèves sur les dangers de la drogue. L'objectif est de prévenir dès le collège et d'atteindre à terme 2500 écoles primaires et 1200 lycées dans la région du centre. La campagne, elle, s'inscrit dans le cadre des journées nationales d'engagement patriotique et de participation citoyenne. Et cette fois-ci, c'est la direction régionale de l'industrie, du commerce et de l'artisanat des Hauts-Bassins qui a démantelé une mini-station illégale à Péni suite à une dénonciation. L'opération a permis la saisie d'environ 3000 litres de carburant transférés au dépôt de la Sonabi. La DRICA rappelle que la distribution de carburant au Burkina Faso est strictement encadrée par la loi. Toute vente en dehors du cadre légal, notamment dans des contenants non réglementaires ou sans autorisation, est interdite et passible de sanctions. Les marketeurs et gérants de stations sont donc invités au respect des textes en vigueur. La population, elle, est encouragée à signaler toute activité illégale sur l'ensemble du territoire burkinabé. L'actualité hors du Burkina Faso, le gouvernement béninois a confirmé hier la mort de 54 soldats suite à des attaques coordonnées survenues le 17 avril dernier dans la région du nord du pays. Les assauts ont visé des positions militaires dans la zone du triple point, frontière Bénin, Niger et Burkina Faso et près des chutes de Koudou. Contrairement aux rumeurs circulant sur les réseaux sociaux, le bilan ne chiffre pas en centaines selon le gouvernement. Le gouvernement, elle, continue de préciser que 46 soldats ont trouvé la mort au triple point et 8 aux chutes de Koudou. Par ailleurs, 33 assaillants ont été neutralisés et plusieurs blessés ont été enregistrés des deux côtés. C'est la voix officielle du gouvernement béninois qui nous informe. Merci à tous, c'est tout pour ce flash d'information. Dans un instant, la version en mooré pour vous. Savan TV yɛdbar pusi da wusugo lim pa mataba antenne Savan TV rãmba zugo tɩ d na n leb n dɩk kɩba wa sẽn be d nugẽ n pʋɩ ne yãmb tɩ yaa kɩba koeesa wakat n leb n gilg n ta woto tɩ d paam n taaba pipi d na n wilga yãmbã Burkina Faso tʋʋm no ning sẽn zabd n sãag ne droga a l'école sa pʋgẽ la Burkina Faso zĩig fãagam wilgame tɩ yibeoog n daara ad b kõg sãag ne sor woto na yel n tõog kẽ saglg pʋgẽ b sẽn moon sensibilisation wã sẽn na yel n tɩ karen-biisã b tõoge n bãng tɩ droga yaa ta wẽnga a pa bũmb sẽn segd lik l'école la wakat baa sã n pa rẽnda menga a pa bũmbu sẽn zemse sã n yaa ne kom-bibiisã yaa rẽ so tɩ yibeoog n daara b sẽn kõ tʋʋmda wilgame tɩ raaba yaa sẽn na yelẽ tɩ sã n ges wa ka ne l'école sa pãag wotone bɩ l'école na maan wa tʋ so yi la kobo nu tõoge n lagm n paam sã n yaa ne tʋʋm noor kãngã kaagre tɩ pʋgẽ beene région du centre la tɩ région du centre solmã bɩ a paam wa l'école tusri la kob-siib wotone yelle sã n kẽng taoor na n gese na n wilgame tɩ yaa l'école me na maan kaola piinu na n tõog paam sã n ne kaagra rũndã daara wotone tɩ tʋʋm noorã kell n wilgd n ba tɩ bãmb na saagame n sagl Burkina Faso karen-biisã tɩ bãng t'a wẽnga a sẽn tõe n wa ne sabab ninsi la ned fãa zãaga menga ne wotone b leb n yãka taoor me wilgdẽ tɩ bãmb sẽn yi n gilgd maan wotone wa yaa sẽn kẽ ne wakat ninga b sẽn yãk n kõ wilgd n ba tɩ paa ba yɩra nonglem pãnga b sẽn boond tɩ journée nationale d'engagement patriotique rel yaa woto tɩ b kell n zẽkd koɛɛ bala n kot karen-biisã ba-rãmba tɩ b tõog kẽes b menga tɩ gilg kãngã pʋgẽ wotone bɩ a yɩ bũmb sẽn na n yɩ nafa ne karen-biisã la a yɩ bãmb me nafa bãmb na n dɩk sagl ninsa n taas sã ne kamba wotone wã o basẽ pʋgã la d na sig tɩ na wilga yãmb tɩ sã n yaa ne minisr ninga sẽn geta lebgã wil ninga sẽn be beene wã tɩ boone direction régionale de l'industrie wa koɛ-koɛɛ dirka wa wilgame tɩ bãmb me tʋʋm noorã rãmba b yiime kẽng sã n yaa ne peni sẽn yaa bɔbg n beene tẽn-bila yembre n na n tõog n paam sã n yaa ne ned a yembr sẽn na ninga station bil wotone n da koosde sã n sãn pa tũ sore pʋgẽ beene b wilgame ba tɩ yaa litre n na n tar wa litre kobs wotone la b sẽn deega n na n tɩg n bĩng sã n yaa ne Sonabi wa zakẽ dɩl yaa tɩ kell n wilg yã tɩ tʋʋm noorã kell n kẽngã taoore n na n kõ sagla sã ne bɔbg n beene n wilgd n bala tɩ goonẽ rã wilgame tɩ karen-zĩ wã koosgo a yaa bũmb sẽn segde n tũnd Burkina Faso tõoda neb ninsã sẽn wa zʋgb ne tõoda n tʋg koosd karen-zĩ wã la b yaool n pa tar sor n tẽ n koosa wilgame tɩ sɩbgr buud toor-toore tõe n dɩkame n taas nin-bãmba rãmba delle d sã n gese dɩrka wa sẽn yaa tʋʋm noor ninga sẽn na n gesa yel-kãng bɔbg n beene b kell kẽngã taoore n kood sã n yaa ne neb ninsã sẽn kood b karen-zĩ wã tɩ b tõog n tũ Burkina Faso tõoda la sẽn wa n tɩ yɩɩd b kota nin-bʋɩɩda tɩ b tõog n kõs m meng tɩ b zab ne sã n yaa ne frauda wakat kãngã pʋgã. D kɩ baoodã n talla tõnd masã tɩ tɩ bene tɩ d na wilga yãmb tɩ ade bene goos ne ra yiisa moon koɛɛ mosã n kõ vẽenem n wilg ne tɩ sã n yaa ne nin-wẽnsã sẽn maan wẽedrã beene avril kiuurã sẽn 18 sẽn loogã yaa me tɩ yaa bãmb sodaas 94 n maan yõor sã n yaa ne tʋʋm-kãngã pʋgẽ wotone la bũmb sẽn be b kõta vẽenem bala tɩ nebã sẽn kõt sã n yaa ne kɩ internet zug n wilg ne sodaasã t'a koabg ne zak n ki wa a yaa bũmb sẽn pa sɩda sã n yaa ne bãmba goos ne ra sẽn tar kaset vẽenega yaa ne 94 sodaase la sẽn maan kaarem sã n ne yel-kãngã pʋgẽ wã la b leb n kẽnga taoor n wilgdẽ me tɩ bãmb paama sã n yaa ne nin-wẽnsã tɩ na ta bãmb 63 n kʋʋm pʋgẽ beene sẽn pagba me wʋsg wotone tɩ b kell n zẽkr koɛɛga n pʋʋsd sã n yaa ne sodaasã buudsi la ned fãa zak rãmb neb toogo la b kell n wilgdẽ ba tɩ bãmb na n foob kalle n tõog n zabe tɩ tãnsoab wẽnsã zãage la bas sã n yaa ne bene. Saban TV jɛd bal pʋs la bar kʋsgo kiba kʋɩsã sẽn da be nug wakat kãngã tɩ tõe n dɩk n taas yãmb la woto d na n kõ ya zaabd kiba bɛda wakat.